Das erste vegane Oktoberfest weltweit fand jetzt in Los Angeles statt. Und auch wenn der ein oder andere waschechte Bayer bereits die Stirn runzelt, erklären Jill und David, was genau eigentlich dahinter steckt. We wanted to throw an event that was accessible to vegans and vegetarians, but had the fun of a traditional Oktoberfest celebration. Because if you're an animal lover, the only Oktoberfests you could go to were focused on meat, and so we wanted to throw an event that everybody would be welcome at and could have a great time. Zwar kommt beim veganen Oktoberfest kein Schweinebraten auf den Tisch, sonst soll das Event dem Münchner Original aber in nichts nachstehen. We did our research because we wanted it to feel like an authentic Oktoberfest. So you see the background, we wanted the traditional colors and we wanted greenery and we have all the contests like the Steinholding contest and yodeling. We've got beer maidens. I'm going to be wearing lederhosen tomorrow. Chicken dancing contest. So yeah, it's definitely inspired by the original. And so we wanted to just take that to the beach in Santa Monica and give it a vegan twist. Und wer dann tatsächlich doch noch die echte Bratwurst vermisst, angeblich schmeckt die vegane Variante genauso gut. I was skeptical before I tried a lot of these foods, but I swear sometimes you can't even tell the difference between the vegan version and the real thing. It tasted actually just like meat, so couldn't really tell the difference. Yeah, I couldn't tell the difference. It's delicious. Really good, delicious. Auch beim veganen Oktoberfest spielt das Bier natürlich eine große Rolle. Die meisten Biere sind eigentlich sowieso vegan. Unterschiede gibt es vor allem in der Herstellung. The main thing is if you use gelatin or if you use some of the things that they use fish bones and other things for in filtering and fining the beer. And we don't use that in most of our beers, so not really an issue. If you use honey as well, that can also be an issue with being vegan. So most beers are vegan. It all depends on what your filtering process is. It's delicious. $40 kostet ein Ticket fürs vegane Oktoberfest. So viel Bier, wie das Herz begehrt, ist inklusive. Eine Strategie, die auf dem echten Oktoberfest vermutlich nicht aufgehen würde. We've been to other beer fests and they've run out of beer early. So we've tried very hard to make sure that won't happen tomorrow. But also, you know, we've got the vegans and the hippies and we love them, but they probably don't drink as much beer as the Germans do. So I think we'll be okay tomorrow. Und auch wenn es in München oft mit steigendem Alkoholpegel etwas wilder zugeht, macht man sich beim veganen Publikum keine Sorgen. Vegans by nature tend to be, you know, sort of peace-loving, so we don't expect a lot of that, but, you know, we're ready for anything, and I know beer excites people and, you know, gets people energized, so that's fine too. It's hard to get too angry when you can see the ocean, I think. Yeah. So we're hoping for the best. Anytime we, like, a fight breaks out, we're gonna be like, look to your left. Look at the ocean. Everything is calm now. Wir entdecken dann sogar noch einen deutschen Besucher. Vegan-Star Attila Hildmann hat sich unter die Oktoberfestgäste gemischt und ist begeistert. Das hier ist doch wirklich eine großartige Sache. Tradition trifft Moderne und ist doch komisch, dass wir als Deutsche sowas nicht haben. Und bei uns Oktoberfest immer mit Spanferkel und Bratwurst und Unmengen an Fleisch dahergeht. Es geht auch gesünder, cholesterinfrei, lecker und hier ist auch eine tolle Stimmung, also wir sollten das definitiv nach Deutschland bringen. Und während das Bier fleißig gezapft und die vegane Wurst gegrillt wird, steigt auch die Stimmung unter den Gästen, bei denen das Oktoberfest am Strand von Santa Monica sichtlich gut ankommt.